Agtultuloy ti panagiwaras ti Cheque para kanidi manalon a claimant insurance iti Philippine Crop Insurance Corporation iti babaen ti Department of Agriculture. Third batch na ituyen, ano sa dinno, umabot ti 2,136 ti bilang na iti umawat manalon iti intero probinsya nga Abra ken nasurok 12 million pesos ti may paay. No, kadagupan ng Sir Archie from batch 1 to batch 3, mga 5,358 nawarasan tayon, and then mga 34.3 million ti total nan kadagupan nan from batch 1 to batch 3. May YT distribution kaditi strategic location sa iti probinsya aging kainton June 15. Dito'y bangged, may sa kaditi emosyonal nga mawat ti manalo na ni George Buenape manipod barangay Makarakarmay. Isuna ti maysa kaditi kanakilan tinaawat ng umabot tinasurok 26,000 pesos. Agyos unit agina sir ta adda na lang sukat je na perdi nga pagay ko. Pabalak ka rigiti karkarubak nga adda idin alada. Tatala ang mga makawatak so nga ragsakak. May makaluwa ka sir. Ha? Ragsak sir. Alright. Apay istorya man, apay kasano ka napektara ngamin, di talon mo. Dalanti danum sir ngamin na jay so nga nalang malayot. Nasawang, nagaburan, asya sir. So, despite di jay tuloy yun ata si nagtalon. Wen sir wen. Ang ka jari na nga ko sir nyaro daw muti makano ang talon. Bigbigan ti lokal gobyerno ti kinapatay iti manalon gabot may bilang da duri iti ekonomiya. Iso ang manipod iti panagtalo nagigit insurance kit mi papay kadakwada. Babayin pa lang dito iti panagkaysa iti opisyal ken na dumaduma nga ahensya ti gobyerno. Halos linawas nga lata assistance nga dumandanon kada gito'y farmers tayo. Kita pagyamanan tayo ni dati PCIC na partak iti serbisyo da. Ken kasama ti Department of Agriculture, ti PhilRice, ken dapay mo ti fuel subsidy dagiti farmers tayo. Pagyamanan tayo mo ni Apo Governor, gapuen iti panakailong-along na datoy. Babayin mo lang ti suporta ti opisina ni Congressman J.B. Bernos ken ni Kongching Bernos iti Solid North. Namnamayan nga dapat iti sumarsaruno a distribusyon gabot man narimaan pa ilang di panakay proseso dagiti duma. Kabayatan na in palagip ti PCIC ang nakalukatdan para kanili ag-aplikar ti insurance kadagiti mula da ita planting season. Kahit kuman nga awisan dagiti farmers nga pa-insure dagiti naka-RSBSA yun tilangmat minimum requirement dapat at the RSBSA reference number da. Ken dapat talaga registered da namin nga awaten dagiti RSBSA reference number nga dagay palaang haan nga encoded. Dapat dagi talaga encoded sunan talagang legit nga RSBSA reference number dan. Tapos dagiti nakabuno-bunen ket no mairaop dan mabalindan to magpa-insure kasi ti panag-applyan ti insurance ket dapat na iraopen. Dagiti direct seeding no naka-direct dan mabalindan nga umay pa-insure. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.